Saya Dr. Andreas Prasaja, RPSGT dari Snoring and Sleep Disorder Clinic, Jakarta. Mendengkur dan COVID-19, apakah hubungannya? Penelitian terbaru mendapati bahwa sekitar 21-28% pasien COVID-19 juga menderita sleep apnea atau mendengkur. Mendengkur adalah gejala dari sleep apnea atau henti napas saat tidur. Semua penyakit tidur, semua gangguan tidur pasti akan menurunkan daya tahan tubuh manusia karena sistem imunitas tubuh manusia bekerja optimal pada saat tidur. Nah, sebuah penelitian di Finlandia juga mendapati bahwa pasien-pasien sleep apnea yang menjadi terserang COVID-19 juga rata-rata menjadi parah. Kenapa? Ada dua mekanisme. Pertama, karena adanya hipoksia intermittent, di mana pada pasien sleep apnea sepanjang tidur oksigennya turun naik, ya, sehingga kalau terserang COVID-19 rata-rata kadar oksigennya turun drastis. Yang kedua adalah mekanisme yang terbangun, tidur lagi. Jadi terbangun-bangun tanpa terjaga, yang kita sebut sebagai microarousal, menyebabkan seorang penderita sleep apnea berada dalam kondisi peradangan kronik. Nah, kondisi ini akan meningkatkan beberapa marker peradangan seperti interleukin 6, leptin, kemudian ferritin, yang kita tahu ini semua akan meningkatkan risiko dari badai sitokin. Badai sitokin adalah reaksi daya tahan tubuh terhadap COVID-19 yang menyerang paru-paru sehingga berlebihan gitu ya, sehingga paru-parunya akan terserang parah. Nah, tentu saja penelitian ini masih dalam skala kecil, tetapi sebaiknya kita harus waspada. Mulai dari sekarang perhatikan kesehatan tidur Anda, periksakan dengkuran Anda demi kebaikan. Sleep healthy, wake up happy.